Lah tarang candonyo hari, lah tampak cayonyo bintang, lah sanang rasonyo hati, lah tibo pulo nan ka parintang. Hadirin tamu nan bahagia, kedua mempelai kita yang bahagia malam hari, Silvia Anggraini, melangkah pasti dengan pujaan hati tercinta, Rang Sumando kami nan sangat gagah, Farizi Abdi Fatullah. Di hari nan sahari nangko, hari baiak kutiko nan elok, maso manyalasai kasadonyo. Ibaraik urang bapadan, lah sampai ka batehnyo. Ibaraik urang mambuang, lah sampai jangko jo wakatunyo. Bunyi gandang badandang-dandang, ditingkah bubuik nan jo sanai. Kok nan dinanti kini lah datang, kok nan dijapuik iyo lah sampai. Anak daro jo marapulai, sarato jo pangirian. Hadirin tamu nan bahagia, kedua mempelai kita berbahagia malam hari ini, Silvi dan Fahri, disambut secara bungo alek tradisi di ranah Minang dengan tarian galombang. Tarian galombang ini ungkapan selamat datang, ungkapan terima kasih kepada hadirin yang telah berkenan hadir memberikan doa restu kepada anak daro jo marapulai. Beberapa saat lagi, dara-dara cantik dari Cahaya Catering bekerja sama dengan Sanggar Pulau Minang malam hari akan menyambut, mengantarkan dua mempelai kita dengan tarian kebesaran bertanda Rampitala Baralek Gadang. Kita sambut dulu kita dengan tarian pasambahan. Lenggang-lenggok si ganjo lalai, labiah nan suruik pado nan Alu tataruah patah tigo, samuik tapijak indak mati. Sairiang balam jo barabah, barabah tabang balam pun manih. Sairiang salam sarato sambah, sambah kami susun sapuluah jari. Rampitala Batu Sangka, Palembang Baralek Gadang. Langkok siriah dalam carano, dianta jo payuang kunia, anak daro jo marapulai. Ibaraik awan nan tatambiak, ibaraik bulan jo matohari, bara ka sanang ati ayah jo bundo, anak surang kini lah bagala. Hadirin nan kita akan disuguhkan sakapua siriah, siriah langkok dalam carano. Cano ameh lampok dalam, sulam tasulam ka suaso. Buatan puti tigo jurai, adaik limbago niniak mamak, basiriah langkok di dalamnyo, baitu adat di Minangkabau. Tanam siriah, tanamlah pinang, tanam karakok di halaman. Cabiak siriah Sutan Mangkuto, gatoklah pinang. Satarokok pamainan tangan. Kok siriah mintak dicabiak, kok pinang mintak digatok. Sirah nan tingga di ujuang lidah, kalek nan tingga di karongkongan. Putiah kapeh dapek diliek, putiah hati bakaadaan. Tuan sajo, raja dan ratu yang berbahagia malam hari, dibalut dalam busana keagungan Pagaruyuang nan Anggun. Lah rabah kacang damban, tajelo ka dalam lada, dibaok Sutan Berat Banyak, baok ka ranah Hayai. Lah tibo nak bapauli rumah nan gadang, sumarak kampuang jo alaman, banantun basanyo marapulai kami. Anak daro jo marapulai, sugiro malah ka palaminan. Di tingkek tanggo rumah nan gadang, duduak basandiang di palaminan. Siriah lai, pinang pun lai, ambiaklah sada di palian. Kasiah lai, sayang pun lai, marilah kito basandiang. Baik, silakan sinan tim kameramen dan fotografer dari Cahaya Catering untuk mengabadikan kedua mempelai beserta ibu bapa cinta. Hadirin, tampilan tanti batanti diambiak urang kapalo rumpok, indak tabilang sanang di hati, anak surang kini lah baduo. Yang artinya betapa bahagia, betapa sukacitanya di kaum tua pada malam hari ini ketika menyaksikan anak satu kini telah berdua. Chelsea, Andrea, Amanda, dan Farel bersiap di samping Uni Ema di sini. Chelsea, Andrea, Amanda, dan Farel bersiap di samping Uni Ema. Bersiap Falah, Bayu, dan Azza. Falah, Bayu, dan Azza.